Pi jiri di Usati a Sferracavallu si pigghiava a 28, a 628 ora si chiama. Un bellu viaggiu in menzu a piana di i Colli. Ma quali piana di i Colli? All'iniziu forsi era bellu, zona stadiu, Resuttana, su tuttu accussì, poi però s'arrivava a San Larienzu e a San Larienzu i strati addiventanu tanti. Ca i cosi eranu dui, arrivati all'incrociu ca via di quartieri, si l'autista e l'autobus era menzu fudda si jiccava e comu finisci si cunta. Se però era un pocu timidu, po essiri ca stavi dannu a dd'incrociu pi uri. Passatu San Lurienzu però, c'era u puntu d'incontru di industriali, linguisticu, turismu e menzu Ignazio Florio, Villa Adriana. Vuoi diri cristiani unn'è gh'è, è comu si si videva l'autobus si sinteva: "Picciotti, c'è a 28, carrica!" Cristiani ca siccavanu 'n tierra, s'appizzavanu nnô specchiettu, ci scippavanu i bussuli a tipu barbari. Però c'era sempri una vicchiaredda mischina ogni jornu ca aveva u Parkinson nnâ testa ci faceva accussì, e nuatri ci facìamu u spaziu pi falla assittari, picchì sì eramu canazzi di bancata, e sì nna l'autobus 'un si respirava, ma u postu pi i vicchiareddi c'era sempri.